مگو هوالو و چاوا بحان صوتم در نایه وكمرو بيلان نانا مگو جوان يا عمري خدا وزبوه مكال نانا مگو خودش کسی چافتاری به دست من داگو پال لیلی وره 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 بل بامرونی بله برنامه آوازن زیرین دست بید که دنگ کسا نرم دنگ حلیم ام بیجن و هفته لسر اکرانی و جخوا خوابیده ناز کرن از باورم یعنی دنگی وی و آوازی وی به همان آوایی باندور یک خوش و لسر باجی بده آوار کرن ام جاردی سیرتینه لناوندا سیرتینه ام هاتنه جه وارک خوشی مشغول دیار کرد امرو نشتن برنامه خام دن دست بکردن ناجی تو خیراتی ساون گلک از دیجی ناجی اما علی هنری تو ناوک جداد خبرتی نیست نزانم جبو هم گلن پری صد دانستاندن افدارت کن دیه مساعد ناوه من هنری ناجی مزگین از کارتین پاشنا و مزگین اجیش بوی هاتنا و هند بین میوانی میرو میوانی مسیرته ام جی گلک کیف خوش بون ام گلک سپاس دارید کنج بوی کو برنامه که هم شفرا چکر ام شرا ما خباتی که چکر آوازن زیرین ام دیوژن خیر هاتن سرسران سرچواتن باجار ما از سرت مج هرما شیروان نافچه شیروان از نه خباتکاری چند هنرا زمان آبوتان داره چند هنرا محکمه ما هیچ آوا نکریه لی پیش روزی دا پروژه میوساهای کوم محکمه جواب کن دمیگ نیست. استام فهم کردی نه پرانی لسر زمان خباته مشان دل خباته چندی جون دین یک آمور هر بکن. زمان حتی حیا نهایش فاز زمان بود سر زمان دهات مشاندن او بوتان در لیبلی پشتی گفت ام تبلیبین ما تنبورا خوالدا ام چون رنوشتن ما گازی شاگرد تاکر ما شاگرد برهف کردن شاگرد من تنبور نهاج یعنی ام پرودات تنبور مدا و هر ویا دفعی مدا مهنک قید من هاجی پر ما قید جی گرتنش بوی کوم پیش روز دا کارک باش بکن ویده موزیکی یعنی سرتی باور بکن جوهرک پر باش هست سرتی دانا جبر کو تشتی که ها و برجی حواله دسانی زمان یعنی هن ملک بهدینان که ملک بوتان ملک خرزان ملک سرحدی سرت چهار هلا شفرات دهوینه جبر و چهار رنگ تده های یعنی هلا هنری داشی tabi gele der Kevin Hawley yani gele yani aslında ve em bizim vak var yani nasazıya ve nuguri derfeti xwazatan ve kari peşte de be le tane mesela ser mili ve nem ya nik aliye em bizim hüneri de sazıyen meyin ditirci ali kari bikin ve de xabat em bizim hem ye zaman hem ye çant him be ji çawaniyek baştır bu kara xabaty xwe derê berçav ew gelek baş be pêwîstî vî alî de heye yani hevdanê we hene xwe ji bo hevdanê we jî em ve pîroz dikin em spasdarî we jî ne çû îro bijin bi rastî jî pêwîstiya derewek sêv tê em bijin îro anî ziman yani bi nava xwe de işte dewlemendiyek cuda jî dihewandin aliyê çandî de çanda kurdî çû îro wek zaravayê xwe yekpare nînin em bijin tu hêla devera serhedê ve çî شوایک وی بچه جداتر امیزی تارز داد چه جداتر هی با تانوسا
تو چین آلیه دماتی خرزام چک دی جدات تره یعنی هر حرمی خود دنبال خدا طیبتمندی جدات حبینه سرت نگی ترک زیاد گویی بیز سه چهار طیبتمندی عالی گیده دستکناندن جبر ویجی خباتی بر آستاوی یعنی نتیلیک نقطاست بیشتر یا آلیه چوانیه ده اگر نگی ترک زی آلی کاری جی بیکرین از باورم خباتم پر باش پر دولمند یه درک یعنی همه روشته هنگ بچه‌های خواجه دبینین هم هیوی دیگه نف پیش بکیف یعنی خباتم ویا وای هم هیویت کنه می باری دانه سازی میدیجی در دور مجی عطا آمدیجی هم جمع راج نوات کلی دانه یعنی جبوی سرتی حوجه کو تشتیک واره کرد جبوی وان جوانان و ویگلی حوجه تشتیک علیه هنری دا و بی کرد افتقاس حوجه yani از باور میدنگی مچو گله کسا یه ما بیستین گله کوروی هیدی تشتک جداتر نه گوتن yani herkes برپسری خو پیک بینه herkes گور چیزان اصلیت کار عالی کار ببده و هفدنا و هفدان گده بود وی کاری هفدوره هم بکاری بره و ببین یه باش هیویه تمام زمان جایدی مال بندا کسی که تماشا کنی ورده کار به برپسری بگن سر خود مینه هیویا و ام دوام بکن به شاخه تا گوستران تقلیب چی کری از باورم بله براستی ستران یک کوم مخواجی نویسی müzik jî gotin jî min nivîsî pêkanî jî hene yê min gelek hene ne tenê qelebek sê çar heb jî min çêkirin min aranjê jî kirin de heb qelib herî dawiyên ba hevalê Harun Elkî me çêkir İstanbulê ev stran jî yek şwal aydî min e gotin müzik yek jî ez demek jî stranê gelerî ji min re bî mereq wek mereqek me da rûnişt me got ez ê stranê gelerî berhev kim yani piranî min ev hunermendê me stranê gelerî çêtkirin ez dizivrim dîsa dawiyê de çûm ew stran godarî dikirin yani stran hinî kebîn salê kebî 10 stran ew sal dihatin afirandin lê dibî sala dî dîsa jî çi dibî dîsa em çûm bevin stranê berê min ji got ez ê tiştî wisa çêkin ez geriyam min gelek yani neh 10 stranê gelerî min berhev jî kirin stranek jî pir xweş min çû balkê ji bû min ji diya xwe bîz tenê diya xwe me bîz wekî din nihat tu derî nihatiye strandin hatiye gotin ew stran me rabî aranje kir em guhdar bikin em jî şîrove xwe bêjin Sakî zejme çû be sol be gore çû Di sakî zejme çû be sol be gore çû Kesey pêrane çû heyranê jarım ez Kesey pêrane çû heyranê jarım ez Gülşah hayli hayli Gülşah buka paşa Gülşah hayli hayli Meyri buka paşa Tebqer qaşa Teboy buka paşa Stoki tebqer qaşa Teboy buka paşa Beşnate veyşaha Heşya kone paşa Beşnate veyşaha Heşya kone paşa Gülşah hayli hayli Gülşah buka paşa Gülşah hayli hayli Meyri buka paşa Gülşah hayli hayli Meyri buka paşa
ساعت خوش به sağ ol benim gerek spas. yani şart egotti ciro gider işte bağlamış kişant ev yani bizi ya sağla mesela az keftulefte lipe stranin galeri mi leheri David etti dayıka tedvece rastıcı mesela müzik kat ne bisti emcef kilama tenha gotti peyvin veji avazı veji strana gelek hoş Yani müzik vek müzikal tamam müzik o henek tange zede ne bafra le beli gava muru godartiye yani hatta sıbe murut kar godartiye meret kar godartiye jbe ku rahat aliye gel vad bijya gelleri hatiye gotin hatiye strandın peyvi qıta duyamin min serzede le çekir le ya yekemin bingeh gelleri bir bingeh خوش آمدچو نه نه آواز کوسه خوشه یعنی یعنی راسته. راستجی نخرابه تقول گلمپری مثلا از سر سترانین گلری گلک خبتیم بله. اصل پی کتم yani em bijin tişta tağani zaman hinek eji canavi rexne tenim zaman yani te bijin kijan ad na ez ele dibijim taybeti kesi ku çanda denk biji ve müjül dibe alaka dibe yani tamam kilamın beri ji xwe vê em bibêjin yani kilamın gelek îroyê nehtî gotin jî hene belkû îro bê ve kulîn spehîlê kulînek ser bê kirin sadan stranên dengbêjî qet nehtî gotin yan jî civakê zêde nebîstî hene lê gel em periya dora hinek kilamar ez divirin hinek stranar em zedivirin hinek çîrokên dengbêjiyê ve jî heman avayî yani dora xwe de zivirandinek çêdibe dema em wê dikin yani hinek tişta em başçav têlin hinek jî afirandina mekên dimîne yani em bijin her tim em dora stranên gelerî biçin û bên afrineriya hunermend jî zayıf dibe afrineriya kesê ku vê xebatê çandî dike afrineriya we jî zayıf dike vê herî de jî hinek lawazî ez dibînim en azan tu çawa şîrove dikî Yani bêguman lazibûnek zaten şwe heye niha tiştek ha çêbiye navgelda ev ciwanê taze rabûn mesela kî rabiye biye hunermend wey xwe pênasetiye strana me girtiye strana vî girtiye pê telefonê ji xwe re qilîbek vîdeoyê kişandiye û avitiye YouTube'ye avitiye sosyal medyayê ew biye hunermend yani huner jî gelek ça gotî erzan bûye yani çavê gelda gava miro merif hunerê temaşetî berê hunermendê me çabûn stranê çêtkirin niha çiqat tamam strana xweş bî lê niha çawa çêbiye hinek lawazbûnek rastî jî lawazbûnek xurt heye yani têda taybetî muzika Kurdî de demê dayê tufetkî mesela hinek gelek kesin ez xwe zanebûn dertêxin pêş jî em bêjin hinek ser muzika Kurdî yani dixwazin erzan bikin yani dîmenê de erzan bikin bînak ez bêjim kesekî îro derdkeve bi sê gotina dibêjin eve sê gotina zêdetir jî gotinekî tire tu kes fêm nake çi dibêjî lê ama ser sê gotina mesela kesekî dertêxin asta herî jûr işte wek fenomenek din nîşandan bi şexsiyeta we kesa de jî çi dikin işte muzîka Kurdî hesine bêqedir dikin yani vê çandê bêqedir dikin heçku bêjî yani muzîka Kurdî wek bi tavzê xelkê lê werî wî şeklî şîrove dikin an jî wî şeklî dixwazin bidin pêşberî civakekê işte bi gelemperî her kesî yani bi kenayî eger mirov bêje mamoste rast e em bibêjin îro tu meydanê vala bihêlê pergar ji xwe dixwaze vê çandê vî zimanî xwe bêqedir bikene wisa ê kesê wisa rabe nava civakê de vê çandê wisa erzan bike yê we kesa derê pêş hinek em jî xwe şîrove bikin em jî rexne dayîna xwe bidin em bêjin en azından em bikarin rastiyek jî danin pêşiya xwe de nizam tu çawa şîrove dikin sadî sat ez jî tevlî te dibim vê hêlê de ji ber ku afrêneriya me kêm yani em nafrênin ha hunermendê me yê ku muzîka Kurd kirin em wan wek pêşengê hunera Kurdî em dibînin çend sala çend stran çêkirine yani wisa mane û tenê dewlet û enzam hinek folklorîk hinek xwe wisa xetmandine yani wê wisa xetmandineke berova jî ziviriya ticaretê yani ku gava mesela huner bibe dewlet û pere hengavê huner dixede hunermend jî dixede ew hunermend ji hunermendbînê dervaz dibe dibe dewletçî yani li gorî fikra min ev tabii ki dewlet folklora me Kurdan e şwemê dewletê xwe bikin em ê govenda xwe bigirin lê
کسی کو بین سترانه گو دوات گوتن بین دوات چی چون ده دواتا اما دل شنری بردن یعنی تنه دوات اوجی وقت خطره که تانی زمان است بله. تدبیر کام دست به فکر چاقه ام ویژن مامسته دایمیجی و نه کرم ay gedelo lo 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 gedelo lo gede hayran خرشه بشوتی لوی لوی باغ بینه گده که مسواره بوزه که لوی لو دغدغینه گده حیران مشترا نگوت مدروینی نبا مالا مامو ببغتی لوی لوی مشتدستینه آی گده لو شغل بتنابه خلق عالم ببین به وزنا بجم گده کلو مخرابی gede lo lo gede lo gede hayran nave gede kelo lo menulaxe Singu beri mjgede ke mirabele berfaqreş daxi Eloy loy şah bişaxe Ez nedam gede ke dilim te dabırım damelavi axi Elo teresek o daxi Ay gede lo şugul betenabe خلق عالم çibine be vazna beje gede kelo mkhrabe her hevi mostan من دست بکشی گود دنگی کسا چیکه جداتر هیگیته اما کت کلامات خوینین یعنی دنگی bu tavayı biciye ama insan godar ki acizi nade. İnsan olsa heptir fazla jiktirici godar bike. Rastlıca bizim şeve godinci başın. Yani film kerene de tu aslında mesela naciyan kin tadi tu fazla ne fazla mesela uji cana az xod bicim dayına xote hanek tistani. Yani hanek tisana rasta gerek cana çun perverdadı binin bir saata حتی که هنگ دیترید انگی خواب پیش ده ببین آنجی چیک آسته پیش ده بخن جانا لازمه پیوسته بکرین لهنگ دیج یعنی بسا خوازه انسان ده یعنی کسیتی انسان به توایی جیانایی وعده قدره هنگ دیترید بسا کسی دل نزمه تو فهد که جانا باندره خواستر دنگی ویجید که رابه نشتنی آخافتنا ویجید که هنگ جی سترانی تاریخ ما تخوینی جی هنگ به دل نزمیه مرد دیگره و گوه جی و مجی جی بسا راحت پی عازز نابه امی دکن پیش دبچه هر تن daha ziyade bir خویا کرن yani rastlıcı mesela bizim
بسیار برنامه برکم ایرو هاتن ویدیو رونشتن هنگ تشت ما صحبت کرد ما گهداریت کرد دنگت کرد yani ایرو هیم پتر دوی بخویا کرن هم بجین هم عالیه هنری ده کاری که تکیجی دنگجی دوی هیم پتر بخویا کرن از باورم عالیه جوار که داشت پتری به عجباندن دام بگو دارکن درفت به هنگ بناوا کن از اصاد تو جی هنگ دیتر زحمتی بده زوری بده یعنی هم بجین خوات هنگ دیتر پیوستی قلیبا هبه آنجی پیوستی درکتنا برنامه هبه هنگ اف درفت بناوا کرن از باورم دم پیشته جیم خوشتر جیم هفدو ببین از روی ویدمه از ناخوزم زده آخفتنی در باز بکن تا تامبرا خواه گوهرد demek ki tamamıyla stran men hadu fikri mugo acaba ev stran mevi dengi de goda laye da goda daha başta dengi yapacak değiştir bir hoştur yani dengi hoştur bir strana gedelu az per hacetiyem beri var yani az strana zarokti ve az zanım az distrimle az xazım hani navara koy vekim ya strane lavik gede küçük ya dedi valatı me serhadet verin gede yani em dibijin civan anjî sîpe anjî xort ew dibijin gede piçûk e hejekiriya wê heye qîzik jî hej gedet ke lê qîzik temenê wê hinek heye mezin e gava qîzgê nadin gede qîzik dibêjî gede were min biravêne gede dibêje ez vî temenê xwe ez kî te biravînim ez nikarim te biravînim ez nê revandinê me dibê tu were ez ê te biravînim lê بلا جواک بیجه گده اوروان بلا ناو بکه یه راستیه ده بله راستی ده از تبرافینیم یعنی از وی چاره سر بکن بیجه لی دبی من نبا مالا مامو آپی هبی آپی گده و مامو به وقت یه مشت بستینه یعنی دبی اشترا بیجه من نبی گده دبی نا آپی منه چتی وسا نابه داوی دا گده قیس کرده ببینید دورا آپو دشتا چالکی وسادی که بله چالکی وسادی که ev seri gede da hatiye vücut biji az xel çi beje çi ne beje ana bejim gedeke min xirabe yani dibi ana bejim gedeke min piçuke ku nikare kar bike nikare hejekiriye xwe biravîne yani sevi beje baş fedakarî wisa çedibin yani yani de rastiye ku saye rastî jî xweş bî mamoste ji bo dem zêde nemaye tamam ام خاطر خب خوازن وسام بقدین کرم tamam گوتنه که تبت بجه از بجم سره از دخوازن وی بجنج بوی کو یه کو دخوازن خیال و هین بلا از بجم بلا تو که از نمینه کو بریا هویه خالی خو کو خیال ورن کو وی شخرا کار بکن بلا هر کس از yani بانگازی من اوه جوانی کو بخوازن هلا هنری دا چه بجد بلا ببه به خیال خو بچن yani illa ki rojik ser bikevin yani az ve eşmendiye devam beguman juha gotna davi naci mizgin jwara got taybati ciwan ku me temaşa etkin yani hem hemû kesî re derbastar ama taybati em ciwan re vê bangabaziye bikin yani li pey hêviyê xwe xeyalên xwe bimeşin yani hêviyek we danî pêşê xwancî hîn xeyal dikin li dor vê xeyalê tekoşînek bidin pey bikevin li ser vê şopê ku hîn bikarin pêk bînin yani nemînin sekinî ku dema mirov sedkine yani bijiya keft û leftek nebe tu ji ber xwe pêk nayê ji bo navê jî em jî vê rewşê bi gelem perî wisa bijin heta bernameyek dî bimînin xweşiyê de taybetî bangevaziya me dawî ji bo ciwana vî diye me taybet wisa ciwan anî ziman li hemû kesê ku me temaşa dikin heftê heta heftiyê em hêvî dikin her tişt li gor diliya be bimînin xweşiyê de nacî em terene Lobla hobla hobla sere boze berda Lobla hobla hobla sere boze berda Boz bin gole avda Boz bin gole avda Lobla hobla hobla Kurba lob gedela
لبنا هبلا يمتي بس برداد بخاتي حيران معرفتي حيران معرفتي لبنا هبلا هبلا قربا لب گدنا لبنا هبلا هبلا قربا لب گدنا Lolo ko belenday belenday Lolo ko belenday belenday Go ben ger yal dur gunday Go ben ger yal dur gunday Lolo ko silbuse silbuse Lolo ko silbuse silbuse Govendiger yal dur goze Govendiger yal dur goze After Paris, like not be the moon, but Diyarbakır, Diyarbakır,